Flames， 主词是 volcano， 修饰它，不是所有的火山是相同的，跟什么相同，所以要特定。这里动词前面主角 ，Not all volcanoes are the same。Not all volcanoes are the same。好，这个句子动词在这里，这个依赖于、取决于这个。那这个框起来是个句子，所以要个加号。What kind they are？ 这个东西取决于它们是什么，取决于它们怎么爆发。How they erupt。What kind they are？ 取决于 depend on how they erupt。这个句子动词在这里，主词 the lava。哪来的 lava from a sheet volcano？ 火山我们介绍至少有3种，哪一种火山出来的 ？The lava from a sheet volcano is hard and liquid。好，是很热很烫，而且大部分是液状的。这个是这个 ，The lava from a sheet volcano is hard and liquid。动词在这，主词指岩浆，像河流状的岩浆。Rivers of lava 流动 flow from the volcano's veins， 从这个火山的山口。Rivers of lava flow from the volcano's vein。第5，动词创造，什么创造了一个很温和波状的火山？岩浆流，这些岩浆流创造一个缓缓波状的火山。OK， 所以 these lava flows create a gentle sloping volcano。什么是什么？在火星上的什么东西？有一座山叫做 Olympus Mount。On Mars， 它主要讲这个山，这个山在哪里？奥林匹克山在火星上是什么？ Olympic Mount on Mars is a sheet volcano。 这个是什么是什么在哪里？ It is the largest volcano in our solar system。 它是最大的火山在哪里 ？OK， It is the largest volcano in our solar system。 Seen from above， 从上方看，上方，好，从上方看 ，Seen from above， 主要讲这一句，它是圆形的，像一座盾牌。It is round like a shield。 动词在这里。什么诉说着如何怎么样 ？The Hawaiian myth after Pele。 夏威夷的传说，谁的传说？佩雷的传说，主要要讲传说，详细是谁的传说的？佩雷的传说。这个诉说着 The Hawaiian myth of Pele tells how she built her home。诉说着如何，他是如何盖他的房子。Violent volcanic eruptions are said to be Pele losing her temper。什么是据说？这个火山猛烈火山式的爆发，这种violent volcanic eruption。爆发，什么方式的爆发？猛烈的 violent volcanic eruption 是，据说是什么样？被传说是，被传说是佩雷发脾气 ，Pele losing her temper。所以这个是什么是被传说？好，佩雷怎么样？发脾气
violent volcano eruption are said to be partly losing her temper. 什么有什么 A cone volcano has straight sides and deep slopes. A cone volcano has straight sides and deep slopes. 射击，什么射出去？热乎乎的。烟和那个灰烬跟石头，热乎乎的烟烬跟石头，它主要讲这个，这是修饰它。Hard ash and rock shoot high in the air. Hard ash and rock shoot high in the air. 动词在这里，主词是火山，什么样的呢？一个锥状的火山开始爆发，在哪里 ？In a field， 哪里呢？小地方讲到大地方 ，in Mexico。有一天 ，one day，a cone volcano started erupting in a field in Mexico。什么爆发？有多久？变成几乎像帝国大厦这么高。It erupted for 9 years and grew almost as high as the Empire State Building. It erupted for 9 years and grew almost as high as the Empire State Building. 刚讲错 Empire。It erupted for 9 years and grew almost as high as the Empire State Building. 尽管什么事，尽管这件事，然后什么仍然是很热。Even though 这座火山叫Paracutin stopped exploding in 1952. 尽管这座火山已经停止这件事情爆发在1952年，主要讲的是这个句子。The ground around 在它附近的地呢 ，the ground 是仍然很热的。The ground around it is still hot. Even though Paracutin stopped exploding in 1952, the ground around it is still hot. Scientists 猜测，科学家猜测一件事情。这里有个类，省略掉。科学家猜测这件事情，哪件事情？开讲。Paracutin 动作，爆发 ，spit out 什么东西 ？10 trillion 10兆的磅的灰烬跟石头。Scientists guessed Paracutin spit out 10 trillion pounds of ash and rock. 什么是像一个成状的蛋糕？什么像什么 ？A straight volcano is like a layer cake. 这是像成状蛋糕。A straight volcano is like a layer cake. Lava, rock, ash build up the mountain in layers. 什么盖起来？像山，怎么样的盖法？层层的，形成 ，OK， 堆积层。Lava, rock, ash build up the mountain in layers. 他喜欢这样讲，什么盖起什么，用什么方式 ？Lava, rock, ash build up the mountain in layers. 有一个传说是有关于 Vulcan. There's a myth about Vulcan. 逗点补充说明，是一位罗马王。什么王呢？火和铁之神，神不是王。There's a myth about Vulcan, a Roman god. 神，什么神的？对吗？他喜欢说是什么，然后再讲什么的细节。OK， 是一位神，什么神？火和铁神。There's a myth about Vulcan, a Roman god of fire and iron.
He lived under， 他住在哪里 ？He lived under Vulcan Island。补充说明，靠近哪里 ？Near Mount Etna。He lived under Vulcan Island, near Mount Etna. Every time Vulcan， 每一次 Vulcan 都这样捶 pounded his hammer。OK，a volcano erupted. Every time Vulcan pounded his hammer， 每次这个叫 Vulcan 捶他的铁锤，一个火山就会爆发。Volcano erupted， 这个字 volcano 来自于这个名字叫 Vulcan。The word volcano comes from the name Vulcan。